We Kei. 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 Nye. Aho umukobwa nubone kibere nganya ariko tubanze dukora hano mu rugo. Koresha umwanya. Yariko dukora isuku. Abakwe bane baza ntazagira. Uri umwana w'umukobwa ageze zo tarabyuka gukora isuku naso. Koresha umwanya nyaruka nane. Utagenda kingi ndarusha none urushi tugaze gato ko badushike ni uvuye rabahari singa hariya none hariya hose tudushika none ubona hasigaye kagendo kangana gute iganda yibuka eko twicare oya uko tana basi ndakwakirisha gose wanza twicare bade gufatana urugendo n'abakobwa wapi none ahura rushi tuko badushika aho none kashake yego turaje Gato tapino tukirabana iginzu yakirahari mugabo gasha tukugenda gute dushike mu nzu ngo nituzi ingene imeze nituzi kwitapfa nituzi bitaho mbaguritse tukugenda gute ego icambere tushika tubwira hajya bajya kwa Matiyasi na mudogo kwanza turaza kugira mudogo Nafise ubwoba bw'ibyo turya agenda zaratugaburira. Yego kutugaburira ndavyumva ari gihe tugaburira. Ahubwo kugira ngo uze kuryama. Aha ubona ko cyo dushikira mu isuku. Isuku tuzorikoreje. Isa n'ingene numva niruhiye. Ejo gakeye. None ucura mu nzu itagira isuku. Nari ndazoba ari karaza kuraba ngura yantu hadasa neza. Noneho ndazi ikingi n'umudogo byose arabidufasha no twosanga ataho kuryama habi ndazi ntituza kubura aho turyama dufise mudogo none gashamo kaborega naho biruko biraza kuduhanga ahantu ariho tukiza tukaba dushitse bw'iri joro ahubwo kingi ngo tugende kare batubone basi dushike habona na bukebuke batubone ko twashika none sikwera uko mugenda wicara mwibarabara so niho tukagenda Wese nakubwiye ko ari hafi singaho ariko kingi nawe uratwenze
ahura nateye n'isoni ntamwabwiye tumanukanye n'umwonga ucokeye nk'uko hama tuduge tena gushika hariya wibaze rero ngo ni cyoroshe ni hafi iyo aba hari ahantu harambitse cyangwa mukomeza ndaguhe sigenda gutinde kabutse Ata no temba ngaho baruhukira hariya none ko karazana vuba Akabura ntikaboneke n'umuvyeyi Akabura ntikaboneke n'umuvyeyi harahindutse cyane nagiye gitsina cyari cyane sinasinaye no kwamenya shike mu turare de namwe reka aho kakafunguzo wakayibo Ana yagira ijoro dushitse ima gukafungura ubona ko ariko ewe baba ndanyene mama reka katoroshi wakibutse bukaza ari umutaka wavuze Okamanye nikiko We Kei! Nye! Aho ari umukobwa ntuboneka Mireille nganya ariko tubanze dukora ahantu mu rugo. Koresha umwanya. Yaruka dukora isuku. Abakwe bane baza ntazagira. Uri umwana w'umukobwa ageze zo tarabyuka gukora isuku naso. Koresha umwanya nyaruka nane. Tara kokafura. Kono kuri kwima. Uri kurikorera amaboko. Tutaratangura kurima. Yo badare ko nasoma. Sonzeri kwako. Nyoko kwari yabiturondera ari hehe. Nye. Oh, shauto wabikoreye. Inka bya bintu. Wamujyama ko kamengo ni impunze. Nyarukana. Urazi ko nikundira isuku ntiwinyagaze koresha umwanya ubona umenga ubona we wo haba hameze nkuko bisaba ko haba nyene hano haba abantu atana kuguma uzana uburoho Hakumena amatundi sonze. ninde ushaka nkori Nawe tuguma ngaha tutari. kumanga utajya ngurabiri ahubwo rero shakira genda sibyo amagare mudogo tumusaye ibyo turajya Nawe nimba kuvuga neza. genda uranyaruka Akabura ntikaboneke n'umuvyeyi
Dogo. Ni sawa. Meze neza gose. Baraje no. Naraje. Ko naraye. Ko waraye. Naraje. Ama, usaza nje arambwiye nze ngo icyo muvuga. Yego. Akabura Ntikaboneke. Muto. Ni sawa. Ni sawa. Muraho. Mwaraye. Twaraye neza ko twaraje. Yego karibu kweli twe twari mwiso. Yego na kare isuku ryo mu rugo ni ryiza. Urabona ko hari harabaye nabi. Yego basi. Byatsi kuri hameze nabi. Yego hama. Ariko nashaka kukubwira. Yego. Sinumva ko urumva mudogo. Mba kwera urabona ko ariho tukiza. Yego. Twajeje urabibona. Rero bazi yuko ari hanye tuhora tumva ntibyari bimeze neza. Kandi urabona ngaha naho dushikiye ku bugaragwa nta kintu. Agakobwa nawe kaguma kambwira ngo inzara irakishe. Kamenyereye kuguma karya mu gitondo na saa sita. Nanjye urazi yuko nk'ubu tutararima rero. Ndabona kweri ko ari ikibazo. Sinzi ko wowe ufise n'utujumu ngo duhe dushirako. Turabe ko twari twazanye agasafuriya nyine ngaho karahari. Udukwi natwo kirira caja gusenya. Cyane nimba ufise n'igisatu duhe kimwe. Rero uziwe ko we ni sawa. None ko mwabwiye mutari bwani. Je narari mu bijumbo ngivye kwirenda. Ndabaha noneho naho ntabaha murasangira nabi wanje nangorane. Muragisangira nabi wanje muri bibondo kimwe nabi wanje. We ni sawa. We ni sawa cyane byomba keye. Barira ari sawa. Reka turabe tuce tubandanye isuku rero. Turaza kuza nta kibazo. Mudogo. Mukuri turagushimiye cyane. Urabona niho twari tukishika ni ku bugaragwa. Urabona ntari soberi hari isoberi hari wawe. Ash. N'intumiranye. Turaba ingene rero twakiriye mukuri ndagushimiye gose Imana ikoheza gira uwo mutima uzoguma. Yego. Kuko urazinzanira babaza mudogo. None hamwe ntihakiri ibibondo bingana n'ivy'iwanje. Umeze nk'abiwanje nabwo moza muntu akambira mungana n'ibibondo by'iwanje nkabona ko mwosonza naratetse muja kwisahani mwe n'ibibondo by'iwanje nukuryama muryambe nk'ibibondo by'iwanje ndi mama wanyu hagati. Mama nawe yapfuye nawe yagiye kwera. Aho bane bani mwumva neza cyane nico gituma ntoshobora kwankarira abana ba mwene wa. Nta kibazo murakoze cyane mama. Tubandanye mamudogo. Gatukuri isuku. Nitwaheza niwaheza wewe uraza kuduhamagara. Yego. Ni mubandanye isuku mwarimu. Ni mwaheza nanjye ndabahamagara. Yego nta kibazo. Yego. Murakoze. Yego. Sawa. Yego. Rero. Ashaha. Baba wibaza ngo ni bwakana. Babanze duhoga. Jesi ngoma kora. Ashari nyinshi. Urabona ha. Kakwanza ni pepere. Wabonye iri kuranga. Oje siki nazanye igitekerezo. Nani je nataka kukubwira ko shoje? No nanje nije nazanye igitekerezo. Nani yo ko shoje? Wabyumvi. We. Hadije namuhamagaye. Umbiriza rero ikindi naco si sawa. Harako twemeye ko dufungo. Bivuze yuko nakatuzoza turamufasha bamukobwa. None tuzomufasha. None atubahamagaye kumuvomera tuzomuvomera. Wara. Hanini wewe wirirwa ngaha. Bisaba yuko uzuramufasha. Ndumva kandi umviriza kintu. Urabona ko n'umusaza kutugaburira. Hanyuma natwe cyo tumwegera. Tumubwire atwereka itango ry'abacaho rigarukira. Twongere tumusabe n'imbuto kugira ngo uzohore natwe dutera. Tugume tureke kuguma tumugora. Bayico cyo nico. Ngombe cyahubwo nitwaheza gufungura. Cyangwa ndamubarira kugira ngo acaza banza twereke kwanza hano rigarukira. Turabe. Igarike usanga baragiye none imisi twankubu atavyo tuzi bisaba yuko tubanza kuraba yuko atanane nk'ubu none hararaye hose mba tuzohashobora gute. Ahubwo no kumubaza aha twereke hose
nari biti kwa tuzo turaja gusatura duze yetwe kuma tuca mwishamba hari n'igihe twosanga je sinamenyereye gusekurira ibiti hari urabizi n'igihe usanga hariyo n'ibijumbo bibagiriye tukazoba turabisoro none reka rero umuntu azoca araba ca ndaba ndamubwira kugira ngo tugende hatwereke hose hanyuma bice biba neza cyo tutangura turime natwe nari nakibwe gusa kingi cyasubira gukora aruko ndi wabonye rero none haraho hadusigiye ku mugoroba hose twakora nagira tubanze dukore ngaha makumugo nyuma ya sasi tuze kuraba ingene uja kumufasha nayo tuza kujya tuca tumato twicara ngaho tuzotangura kumufasha ejo mu gatondo umukozi ni wa kare mu gatondo urahwera tese takubesha urahwera je sindaguhisha nuko kandi iki nta nicyo tuzobura ngaha wumvise n'inkazi kumba zivuga yo tuzokamiko usanga hariyo n'izikamwa tuzoguma ndazagira amaterwa aya tuzoguma twanya kuzibijumbu ahubwo ngiye kubyibuha tuzakuya kuzibijumbu cyangwa ubutsima mungu bwabikora ntibemwe no gusomeza ahubwo ubu rero tujye kubaho neza gusumba muga rero muho asha dukora ibintu by'ubufinyi tuje kwisuka hati ngo nibyo bindi magenda agatunuka wenyene ukanga no kumurikirikira ugandaraye muhi tugira tukore none kingi wowe tuzana ibintu byamenye wumvirize ndazagira acaso kutwereka nano haraye tubaye amabavu oya je nariye nta ngorane je ndakora nawe nego twemereye umviriza rero reka tugire tuje turaba tuje dukora bijya bitangurirwa wajya mu nzu ntabidana mu rugo turakora inyuma za ntaso nyaruka usaje nsubira gukora ndiye nyaruka nyawe ahubwo cyo duca amaseti dukoresha umwanya ega kingi we ni uri umuhungu niwe wari kubikora basi nanje nkazokora ejo na isuku urikora umuhungu cyayikora umukobwa nyaruka ngaha n'ubonye ne numva ndushe kuri Rwanda banze kwanzishenga nawe ngikutoka kabika tarahe numvirize ibi cyo kivoka kiri ngaho ko biri nagitoye haja kwa hantu akira fate ni mana nyakasinda ko utomara mazake handa yaje mburaga fuko utomara mazake n'ikimana uri kukivoka ndise ndaye bazongo bahungu basonza tutumena bagobwa bahungu ni musonza ningo ntitusonza handa ya ngo ntugirira naho abantu babona Kenya nyaruka ngaho ajaye aho genda hakusomesha kweli amasombe kwa Matiyasi naho bashawe ni yose abo kwa Matiyasi irabamaze kuca gukora oya aha rero agenda hakwere hose ndaharirwa ndahazi hose yarahateye yewe none hayi umuntu abara harima ni mamudoga ari harima sidacyumva urabona rero aragupari ahajya kwakajya karinda gacucomokana hariya kwiriya kujya bo ugacumanu nta giti cikizungu bona hariya ya kizungu naco wibuka habwo carakuze abona gucariya nyene kumanuka gutya gutuza na hamwe hariya mugara hariya ho ndahibuka neza ndaza kwakwereka ugarukira kwa kiriya giti cikizungu hariya naco ubona hajya rero uko kize giti kijyanye ndakibuka papa agiye gutara twarajaha none nzi ko twapfe kigera nkangaha ndazi nikijya nyine cyabuze kuko naco babwagaratse kwiki ujukiye kamabucya ukacudukana na hajya na hariya ukagenda bina ko bahateye kandi abona ko n'imyumbati kandi urabona ahantu haramera nego kera nari twari dufise none ari tazi gihari nguhamagara mamu doga kaza katwibutsa neza cyo ko ibintu cyose ndakutumba kandi hanateye ahubwo kubera ubu hateye tutahaheruka twomenya ngo naha canke ni hari kandi urabona nkanya hateye bike harahari birembewe nkuri sinza abantu batera ngo ariko usanga kwera twitwagiye gusanga benyene bari bavuganya kwa Matiyasi no kwa mudoga akaba bari ko barahari ahubwo rero Simba ndazora ko sasta igombige kugira ngo acaza kugira ane acaza tanza atwereke hose amakuru ngo aje kugabura bajya abana biwe bahagize cyaha ucutugira hajya inyuma y'urugo kwa Matiyasi ucutukira kwa mamudoga iruka ndagusanga unyaruka
yiruka urahagarika amaguru wowe n'amasaha igeze reka je n'amaya mfise wo guma ntakaze ngo niko ndagiye yiruka rwose none ivyo hey ahantu hanje mengo naraciga yemwe kayime nzohatera habi biharage bandi biharage birakuze bigeze kurya amakuru naracere yagaye kubenga amasaha aragize je mutujumbu dukenyi abana basange turi mwisafuriya basange duhiye ndaduteke yagaye havengire n'ingoga Egire n'ingoga abana basange ndaducize mwisafuriya duhiye kama Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi Akabura Ntikaboneke Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi ndo sa nari ndakubuze ego ndakuyerereye kuramba ndagenda muhira ndabura asha akubuze kweri none sa waje gusoroma canke waje kurima naje kurima nari nkiza nari nabanje kuza kuraba hano hantu ko nari kuharima ngo ndahatera uduharage casanga impande yanje abo turi kumwe mbona amakubi baraca n'ubushurwe maze kubiraba ati naho notera ibintu n'ubundi nivyokwera burya rero niho shiye niyumvira ati abana banje baza kuza bashonje iyo bari hose reka rero tume ndima ndabe ko notora akajumbu nze kugashira mw'isafuriya kugira ngo abana bashike barya niko tuturose rero bwadushikane muhira niho wanyerera ukambura warugondera wowe uriko uragirira mbega vyita gusimburura nariko ndasimburura kubera ushaka gusoroma aho hose wari nari gusoroma gusoroma ngira ushaka kuhagira neza gusa turatera yegome hama urya musaza wanje yarakuntu yego ari hariya hirya yego ngo hari ico akeneye ko muvugana tugende ndamuraba ngo tugenda ahubwo tugende tujana yisuka ndayitwara hariyo ikigori utugori umuntu araduhumba aradutwara natwo dusigaha ingene nari nkuzuye utugori two kose namba ndakwicara urabona n'akavura kagomba gatangura yego naho twotsa habere Ntikaboneke n'umuvyeyi None okay ashaka ngenda mwiyamagariye cyane kuko impaka bakomeye mu mutwe uwo mwumbati ndawumaze katarashika ntiyacabona bisha bw'igi wanje ntusanga aje kabanza kugaja kurya ibijumo n'ibindi
numva sihani iraryoshe. Mama. Hano iwacu ntiharurisha ndagacumba umwuka. Mwene wabiteye agasanga ndiko ndabye nimba ari mamudogo arimenya. Nami ni wanje ndawurya uko mugura hoze. Aya ndagacumba njimbo imvura ikanyagirira ngaha. Jambanza ncanigira sanga atari honje kandawumara. Ehe mukama wanje w'igiserukiye none gakeye urakomeye neza mu mutwe Sinkomeye ibisi bigori bwaje. iyo nda yawe iyo ndiyo itagutwaga agatwuzungaye umuntu agutumye n'ikintu batagugitora Ese bagitaye simbona uriko rekanye mu mbari. reka ndagwekorera neza mu guhora aha ni wacu hararenze he Aho cumi cyo tora Ngomba tumuhaye. Mubo mamudogo yaje n'umuvuga. mamudogo nyashye rero ndaguhamagaye kera niko ndamwereka ahantu iwacu ahantu hacu ngiye ko gucarira kuri rya voka nari yakwa kajya karindwi kumanuka gushika kwa kiriya giti c'ikizungu ndakiyana kibuka papa agiteye kuruja naravyibuka kuko muganisha ari bwakwe ubu ndabona carakuda rero mugabo hano sindahibuka neza nje gituma yavuze ati kandi naciye nsanga ahantu hateye rero n'umubati burya niho ndagukuye niko ndumviriza koze ninasanzwe koze ni sawa ahantu iwacu ahantu ni sawa rero niko ndavuga aje no makeye iraza guhamagara uya ngo hatwereke hose aho haca hanyuma mutubye nyine umuntu yahateye kuko nitwacanye twoganye muganza kuko sinzi ngende bimeze byeze hanyuma naje cyo tuvuga duti tugira dutangure kuri mama nako twaje nimba bisaba yuko hatwereka hose hanyuma nimba mwe mwahateye ntakora nkamwe nosange nawe wahateye bari muhira ntangorane wowe urabona ko uriko natugabure nta kibazo mugabo niko ndamereka keyira kugira ngo abone ahantu tugiye kuza turarima akura amaboko mu mpuzu agorora amaboko abyumviye je nibaza ko hari ivyo nta kindi je ndagwamagariye nuko hanyuma rero bane banje mwebwe mwagiye mukiri batonya aha hantu rero jewe ndaharaba ukuntu hari hameze ndabona n'ukuntu umengo niho guma harara hameze kuuye kandi mfise abana irya nino nkamenya yuko muzozira hose muzoshaka kurya ndahafata ndahakora ndahakoze ndahatera ibiharage cangira ati nahaba abana ngira ndaharime nibaza je nzobagaburira kimwe n'abana biwanje nimuzosoza noneho ngaya n'amakubi yaje Bere mwaho mwoba baramusanze ibintu bimeze kuko. Nibondo byanje nibaza ko mwonezerwa. Ari bo bahateye. Ari je nahateye hose. Yebwe muri abana biwaje. Aha n'amakubi ndabasoromera. Aha nakagori narakazanye ndatera. Noneho ngibi imbere yagiye arahuma ngibe byananiye gusoroma. Abo barasara inzara yoje. Basha uwe naravye inzara akunda kugira. Kare kandabira kamara. Hanyuma rero aha ni mwari mukihibuka jewe ariko ndahazi ndagira ndahabereka aho haca kugira ngo namwebwe ntakibasha umenye ukuntu muzoza muri hakora mukorera ku karimba ari umuvyeyi mwiza umuvyeyi mwiza yereka abana karimba aho gace urakoza namaza hehereye ngo tugende ndahabereka Akabura Ntikaboneke ahantu haca nani
ahantu waca ni kuri aka karibi k'umunyari ugashumanuka no kuri iyi mibingo ukamanuka kaguma hamanuka uko urabona ukuntu karimbi gaca hariya ku biti urashikaye hariya ku biti garukira kuri kiriya giti urahabona ndahabona ariko hariyo n'ahandi hantu hadakoze yepfo mushaka ko mwokwimenyereza kugira ngo mbe murahakora nahagere mwoba murahakora none ubu twaca tatera ibijumbu mwosha muhatera ibijumbu hama kugira ngo hasibuke hamere neza kugira muronke ico mwoga none nta handi ahandi ugashuga umugenda uko oye ukagenda uko oya kandi karimbi ngakariya aho gashaka duga habona ujya mu nyaru harya murabura habona abandi banje haduga uku kandi ni hani barabona ko nari nihenze oya si hato nahushije nahatwe ko mwari abana batoyi naje nkaba narahabona ico gituma ndiko ndahabereka aho haca aho handi naho harepfo hadakoze yego nziza naho nyene bane banje ndoshaka ko mwoza kuhakora yego kugira ngo muhasibure muhatera akajumba nta ngorane twebwe asi nugukora urabonye ko ndahaberetse rero uku ahandi naho haraduga hariyo n'imibigo irakuze niho hantu ho gene bosha bohabona ko ruhabera ibibigo irakuze yaho nibwo hayobera sawa asha no kuri urakoze tacho tuje tubanza turabe ingere tubigenze tuje turaba ingere twoja gukora aho hantu turaho tuje tutwitereye kugira hategwe ibijumbu ico kibara kihave nako gatoki nake wa kagatoki iri gwaje ariko ariko gwaje yego nuko iri byacu nta ngorane uragasagiye bane baje nta ngorane urakagira keza yego nta ngorane ahubwo keze cha ubona n'agasoba kubatira ateye kariho isawa kandi hotse ihebera n'ibigute tuzohatera yiyanaze yego ni sawa kabisa warateguye mamudo ko rashaka kwibodo byaje bijya asha na mama wanje yarameze uko nyene umeze yaritaho ibintu vy'imirimo wasanga imirima yiwe arakarorero kwera rero sha mamudogo mviriza rero niho twereka ahantu nguca ugenda uko urumva tira nifise ingazi senkesa majana 5 rero nimba kandi ino ngira baracagira kwa kuri nyine gasije sindavyibuka neza ino ibugicupa ni senkesa oya ibicupa yebwe mu biheruka kera bane baje bukiri batoya ubicupurirwe riroti ya 2 yo ibintu n'igitangaro twarumva nako mfise senkesa ataguha sensa nawe uca wiyongerereza abandi dagorane bandi baje wece gato tugenda muhira kanaguha iyo senkesa uca wiyongerereza uca ugenda banze wishiture wewe ukora igikorwa nk'iyo ugaca ugenda uko gashareka kandi nakandi uko bazona bareka jaharu ndahabereke asha nta ngorane no kuri urakoze yego Akabura Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi burya bari batigorohobereka hose abana baraho barubahukaye rero aherutse bagenda ari batoyi ubari bashe baza bariruka ngo genda bereke gitonguriro ndabibereke byose oya sirohabereka hose narizi ko bagiye batazogaruka kabegogoro nagarutse kuba gitongo naberetse hajya yaje kagaraje zokariba hajya nagahoze naje zokariba yewe bana baraho bukaba w'ikigogwe bana yaje kaba waje narizi ko batazogaruka yaje kajya zokariba barazoribaho ndaberetse harabaze Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi
Mbemu simwe muheruka kwimuka hariya ruguru ego ni twebwe. nimwe mwaje kubana n'urya mugore ni mwebwe nimwarose bacira gake Gute? urya mugore ni igitega muri byose Muhiki bwa kabiri namwe aburyusuka azokurondera gufata kandi None kumengo n'umuntu mwiza urya mugore. ariko abiyezako ariko akwiyezako wewe usuko natwe twarananiwe Zenguye mu gahunda. Tugishika gusa. Yaradufashe neza, aratwereka ko ari umuvyeyi mwiza, umuvyeyi ameze neza. Urumva atana kimwe tuzomuburana. Kuko twebwe turi imfuvyi twe na musaza wanje. Turi imfuvyi nta mama nta papa. Rero yaratweretse ko umengo nta kintu twabuze ahubwo vyose tuzobironka iwe yashatse kutwereka nuko nivyo tutigera turonka kwa papa na mama tuzobironka. burya niko ameze niko kwiyeza kandi ntibagiye nimba bamukurya y'igubu Mukobwa urambariye aha nkomeza kumigo reka ngende burya bimbwiye nzoza ndabibona bukebuke nimba ari ivyo canke atari ivyo nzobibona ariko nanje ko ndamubona arantera amakenga tegerezwa kubibona sha ku kibi yankoreye nta muntu umwe azoza ahura hagati mbaho ndi kumubwira uko ameze yagukoreye ibiki nawe yatanguye aranyiyezako arambwira ko ameze neza ndamubona nyene ko ameze neza ndamubwira ivyanje byose ariko mu nyuma kiranyihinduka ndira nawe uzobibona kandi uzogaruka uvuga ati wa mukobwa yarambwiye none basi uzoza urafasha nawe urabona ino ndi mushasha nta bantu tumenyeranye basi we mbona umengo ufise n'umutima mwiza tuzoze turiyagira basi tuba abagenzi stress zinangabanukemwo no mu mutwe basi je nta mutima mubi mfise nimwanyegera nzobegera mbehoho mwitwa bande je nitwa Dushime Keira hama namwe mwitwa bande jewe ndishaka kumenya izina ndira ndabishaka ko nawe wambajije kandi nakwishura niyo mungira Sandrine tukazina keza sinchukabara cyasana mubona burije shaka ntahe hama kuzosubira tuduhundi mise tuyaje bishobora tuzonaza kuturamutsa no muhira ndibazura hazi uzobanzizeho je naho nzi nzokubwira tuzohurira basi tuzohurira hanyine mukangahe hirya ejo saa 9 saa 9 aho kadomo nzova muhira saa 9 ibura nk'iminota 5 kugira saa 9 ikwire ndi ngaha nawe uzobigenza uko nyene nkazokwicara nkakubura urabona mutwe nawe nta numwe afise telefone uzobaza isaha je nzoyibaza nawe uyibaze kugira duhurire saa 9 atatu ngaha nzoshaka ndare nkanura ndakwiyumvira mugabo asobe nawe uratera inkuru nkorera bazi nigiye kandi uzompende oya sinzoguhenda nawe ntuzompende bye kandi ndanezerewe sawe yaganeze Akabura ntikaboneke n'umuvyeyi Akabura ntikaboneke n'umuvyeyi Akabura ntikaboneke abo ngaho odi
aba ngaho koti ndoga ni wewe. nice isaha Yego. kijya kakora Eh. gusaza we kigali he Bagiye gututura ibitoki ngaho kwiremba. Yego. Nimba ari umukane gahimubo. ntabwo ushaka kubibona aramubatse Simbira haki haruguru muraho. genda Mama, mbega. Eko. Akabura ntikaboneke n'umubyeyi. Akabura ntikaboneke Sabye? isawa Yego. aho uri gukorera Ko ndatutora. rero muracabyibuka